Televidente oyente, danki pa keda ku nos. Esaki ta Notisia Estelar di Dutch Caribbean TV. Siguiendo ku nos informenan for di Kòrsou, último desaroyonan di Covid 19 na Kòrsou ta indiká ku awe djamars tin 106 kaso aktivo di Covid 19, despues ku 14 kaso a sali positivo for di e 914 tèstnan ku a ser hasí i seis persona a sali for di isolashon. Te ku awe mainta tin ku un kantidat di ocho persona ta hospitalisá, di kual tres ta den kuido intensivo, meskos ku ayera. I semper bai, televidente oyente, nos petishon na bo ta pa keda pa bo kuida bo mes i bo famia. Mantené bo mes na reglanan di distansiamentu públiko, distansiamentu sosial i di higiene. Skohe konsiente i responsabel. I, televidente, siguiendo riba e tópiko di salubridat, parlamentario pa PAR, señor Steven Cruz, a manda un karta pa minister di Salubridat, puntrando kon a para ku e proyekto di cannabis medisinal. E proyekto aki, segun e parlamentario, por generá 800 kupo di trabou i miónes di florin pa pais Kòrsou. Nos pais ta den un situashon finansiero manera bo sa hopi hopi prekario. Dus e ora ei gobièrnu i parlamento huntu tin ku hasi kos ku ta posibel pa krea sektornan ku por generá bon sèn pa Kòrsou i kuponan di trabou. Pa e rason aki e gobièrnu anterior a kuminsá e trayekto di inisiativa di lei di cannabis medisinal. Un análisis, estudio ku MEO a hasi a indiká ku e sektor aki por generá 317 mion florin pa aña i 800 kupo di trabou. Pa e rason aki, e ora ei mi a manda un karta pa minister di GMN i tambe un kopia pa minister di Desaroyo Ekonómiko. Por sierto, mi kolega Giselle McWilliam tambe for dia 6 di sèptèmber tambe a manda un karta pa minister di GMN pa puntra, i loke ami ta mas awor pa puntra kiko ta e status di e inisiativa di e lei aki di cannabis medisinal. Pero helaas e no a haña kontesta. Ami ta benieuwd si ami ta kontesta, dus mi ta haña impreshon ku e gobièrnu aki no ta mira e importansia di krea sektornan nobo ku por generá sènnan pa nos ekonomia, komo se dice, desesperadamente i vooral trabou. Dus m'a puntra e minister ora ei si e ta mira e importansia, si e ta na altura di e inisiativa di lei aki ku a kuminsá di e gobièrnu nobo. Dus awor ku mi ta warda su kontesta. Di manera señor Cruz a indiká ku su kolega di oposishon tambe a manda un karta i e proyekto aki a bin dilanti den e gobièrnu anterior tambe. Pero no ta ekskluí e posibilidat ku paso e ta bini di un otro partido e no ta hañando e atenshon nesesario. Tambe señor Cruz ta sigui bisa ku nunka el a haña un reakshon riba su kartanan ku el a manda den for di dia ku e ta parlamentario, pero e ta keda positivo en espera di e kontestanan. Mi echt no ta spera ku esaki ta e kaso. Pasobra kiko ta ku por bini ku por yuda nos ekonomia, no mester bin onderscheid ta kua partido, kua gobièrnu, koalishon, oposishon a bini kuné. Nos tin ku traha riba dje huntu pa asina nos krea e kuponan di trabou ku nos mester di dje, e entrada ku nos mester di dje. Dus mi no por imaginá mi, ban spera ku no, ta pasobra e gobièrnu anterior a kuminsá ku e trayekto aki, ku awor ku e gobièrnu nobo aki no ke sigui kuné. Ta kla algu hopi hopi erg. Mi mes a kaart aan vários bia kaba ku, por ehèmpel, sektor turístiko, sektor awor aki di supermerkado, etcetera, unda preis ta subiendo. Nos no ta mirando nada di gobièrnu ku ta kuminsá informá pueblo, tende, esaki ta pasando, preis ta subi, esaki nos por hasi, ku sikiera konsientisá pueblo di tur e subida di preisnan di konsumo, produkto di konsumo. Dus ami no ta mirando ku e gobièrnu aki ta dunando e tema aki masha atenshon awor aki. Tokando e tema di desempleo, señor Cruz tambe ta reakshoná riba e echo ku alrededor di 100 hende ta kedando sin trabou. Bese netamente mi indiká ku pregunta promé, e gobièrnu aki mi ta sinti ku nan tin urgensia pa tene hende na trabou, buska sektornan nobo pa krea mas trabou. Mi no ta mirando ainda. Mi sa si pasobra pasobra minister nobo òf esei no ta por ta un rason, pero in ieder geval pa ekonomia nos ta mirando awor ki masha movishon pa ku e gobièrnu aki. Mi a manda. Total mi ta kere un ocho karta mi kaba for di mi ta parlamentario te ainda ni un minister di gobierno aki no a kontesta ni un karta di mi. Dus e ora ei bo sa kaba weri ki direkshon nos ta bayendo. Pero bon mi ta sigui manda mi kartanan gewoon, mi ta sigui trese e e temanan aki na atenshon pasobra nan ta importante anto ya si si gobierno ke duna atenshon na e temanan aki e ora e pueblo tin ku rekena af ku nan. Trabou pa Kòrsou a entregá un lei pa atendé ku konsenshon na Kòrsou. Señor Rennox Calmes, parlamentario pa Trabou pa Kòrsou ta amplia. En bèrdat Trabou pa Kòrsou ta sigui traha pa pueblo, manera nos a binta primintí den kampaña, nos ta keda hasié. Nos ta konstatá ku tin un otro un buraku mas den lei di kontabilidat, un otro lei di aña 2010. Na Aña pasá nos a bini ku e lei, despues di benta di UTS, kaminda nos ta obligá tur minister bin parlamento anto pa medio di un lei nan por bende andeelnan, pasobra esaki no tabata den e leinan. Nos a logra esaki, e lei a pasa, awe esei ta lei, pueblo pabien. Awor nos a konstatá ku den e parti di konseshon nos a ripará ku atrobe e minister por hasi maneke. Kmé nos di no, e buraku aki tambe tin ku ser'é pasobra ta kosnan di pueblo no, bo tin ku protehá kosnan di pueblo. Pues nos a bisa e ora ei ku no, Nos ke tambe pa ora minister ei duna konseshon, por ehempel konseshon den haf òf si mañan nos haña petroleo ku gas, un kompania pa pa desaroyá tur eseinan, parlamento ku ta esunnan legítimo skohe pa pueblo mester tin un sei, mester tin algu di bisa den esaki. Anto p'esei nos a trae e proyekto di lei aki, anto e ta kanando kaminda di Raad van Advies awor aki. Por sierto nos a inkorporá mas kos aden tambe no, anto ku no ta masha leu for di e lei di kontabilidat di Sint Maarten ku si tin tur esakinan, por ehempel ku Gobierno mester manda ora ta manda presupuesto tur concesión ke ley sera, pero tambe tur otro huurovereenkomst of beheersovereenkomst ke esakinan, pa asina nos haña un bista kiko ta tur e propiedadnan ku pueblo di pueblo ku gobierno tin anto kiko ta hasi ku nan. Tambe señor Calmes ta splika pakiko ta bon pa Staatsinrichting bai skol bek. Pa loke ta trata e propiedadnan ku mester manda, nan no ta mand'el. Diferente bia mi ta kòrda den pasado kolega Obispo, eks kolega parlamentario a yega i reklamá esaki, pero nos bai wak nan no ta hermetikamente será den lei. Anto p'esei nos awor aki ta bin ku esaki di manera ku por hasié. E motibu ku mi ta kere ku nan no ta, ta pasobra e pensamentu di ántes. No e pensamentu di ántes, anto ainda ta biba den komunidat, Ku ta lubidá ku ta parlamento ta e órgano mas altu ku gobièrnu responsabilisá su mes na dje. No tabata traha tur kos for dje punto di bista ku ta gobièrnu, komo ta ministernan ta todopoderoso, no ministernan ta wil en dil, siendo ku e ministernan yu hende skohe pa nan. Ta hopi importante, hopi hende no sa bèrdat, pero ta presidente di parlamento ta esun esun e persona mas haltu akinan den nos pais i no minister presidente. I banda di esaki e parlamentario tin bay vota pro kontra no bo tin ku tene kuenta si nos ta laga nan kon ku ta asina dado momento dia tin un preshon riba un di nan pa vota pro of kontra nos no sa. Anto ora no ta e no ta vota segun refleho di pueblo. Ta p'esei nos mester kuida bon anto ta p'esei ta hopi importante pa e e formashon di di politika kon e staatsinrichting bay bek den skol. Y televidente, oyente, cu informacion ricibi di e señor Calmes, nos ta yega na e parti final di nos noticianan for di Corsou. Un espacio comercial, pero keda cu nos, paso ora nos ta bek nos tin e informenan for di Boneiru.